Kama Zoom bején ada. Mall terbesar meli sana Popeye. Popeye. Dok, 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 dok. Woi! Kéngkén cara téngklung, Adi. Kéngkén cara ogoh-ogoh, Adi. Eh, ngalih, ngalih. Oh, jadi jegég seken nah. Benar, jadi jegég seken mula tawang nyi nén malu konden-konden so, jangan nyuti rupa, nyuti rupa pang tawang nyi. Ah, mara apa né nyuti rupa to? Né, nyonyon cang sing pragat né. Bin ané. Hah? Bin ané. Bin ané Palembang kuluk tawang nyi. To tukang ugal ngaba asané tepuk mara. Nyén tukang ugal? To né badeng to. To né nagih nomor HP kan nyi latihan to. Oh, nagih nomor WA. Yé, kadén nyi nyi kan nagih nomor HP, yang nagih nomor HP pang tawang nyi. Ah, ada laki cat boy to. Yé, jangan salah, bukan tukang ugalnya, Rai. Apa? Yé, to, Dé Amo tukang kendang, ah. Aduh, ané dorén to. Ané bagus putih to tawang nyi. Apa ané putih buta mo, badeng kéto. Yé, nak ajum, nak sekah né, nyén orang ajum sekah jenang nyewa cenik emang kepel kéto. Sing kéngkén né cenik ambil kepel nak liu nak nemenin. Dé Rai. Ya. Jani yang bosok nyuti rupa, Rai. Siaga-siaga gisang jantung nyi né. Pang sing teng kejet nyi kejegegan yang, ah. Bang ngatut jantung, jantung tiangé masih ngatut sing nganyah titiang jani. Sampun apa-apa. Nyuti rupa. Jegég kadi widyadari. Rai. Ya. Siaga, Nyai. Sampun siaga, Mo. Nah. Seken jegég dadiné. Rai. Ya. Ija kuang yang nyuti rupa, Rai? Di katikné. Maksudnya? Kéto, Bang. Yé, jangan salah, Rai, né bawa operasi pang tawang nyi. Bawa operasi? Sekondén yang nyuti rupa nak operasi ke luar negeri pang tawang nyi. Ya, berarti bawa seken nyuti rupa. Yé, bawa cewek. Cewek apa cewek? Coba cek, pasti wék. Wék apa? Pecalang, Pak, Pak, coba cek yang Pak wék né, Pak. Pak wék napi ngeléndok nika, Pak? Tenang ya. Wék koné wék ke Bapak. Bani san sing ajak-ajak mbok nyi né. Aja né becek kan bungut nyi né nah. Ané tadi masih. Né kas-kas kes-kes nyi kéto rumah nyi né bongkol cing né kepayangan kuyang man. Kéné bo di bongkol cing lekad di nongcrét, nongcrét kéto. Rai. Ya. Ngiring ngayang solah. Cek, dot sané ngiring. Ginjangin adik mo. Tayang ané. Rai. Ya. Tolih nyi sudah tukang kendang si Dori itu. Ané dorinan. Ané makumis. Hati-hati makan semangka, hujan gerimis di ujung pandang. Apa tuh? Laki-laki zaman sekarang yang berkumis sangat merangsang. Seken beli merangsang. Di samping merangsangnya tawang nyi. Engkén? Mentimun dipakai tumis, ada gula, ada semangka. Apa? Dicium pakai kumis sebulan masih terasa. Oh. Ah, nyak, nyak, yang cium po beli. Tapi ada jelékné. Engkén? Tawang nyi. Apa? Canang kentan meraka manggis, pangonangan misi yuyu. Apa tuh? Mula seken barang beliné kencang cara linggis, kondén goyang suba layu. Men masan ujan-ujan kéné sing layu tuh. Beli, layu beli. Eh, bang. Eh, kedengar bangsat masné. Bang yang nyoba apa beli? Rai. Ya. Ini nggak masalah. Mangna kukuné lantang, mangura nyawar. Samining lénténg alam. Aing buang tukang rekamé, Zoom bejit nah, aduh. Kadi gulam né kapitu. Barut majeng ramping raga lempong lemah. Tepuk tangan majeng ring penabuh dumun. Né nak lo ba nak wani né. Hah? Nak lo ba nak wani. Busan man pica jaja uli nyangklak di kolongan tawang. Eh, sing jaja uli. Apa? Ané coklat misi keju. Apa tuh? Mau lipat misi pisang gitu tuh, apa namanya? Cang keju. Cang keju. Nglek-lek katosan cang sing ngatut di kawat sing mapan. Engkénang bungut nyong paguan gitu. Da setengah-setengah kedék, Li. Sing luung, sing idup setengah-setengah, ho. Eh, adi, Li. Man? Lak tuh. Pantas punya sing dadi gedé polonnya. Mana engké? Otaknya daki kan gitu. Sing beli pedagang laklak gitu. Raos singkat, beli Li. Orang mangkuku. Mangku cita kucit gitu. Ah, kucit. Sing ada jero mangku ini nih. Oh, nika jero mangku, alit, jero mangku. Baba. Swastiastu, mangku. Mangku, nggih. Dibilang kucit sama mboknya. Sing orang kucit busan pas yang goyang sing paling kleneng mangku, ah. Nak saya makleneng ya. Maksudnya? Makanan khas Palembang. Apa tuh? Empek-empek. Apa? Empek-empek. Ka makanan khas Palembang? Ah. Sing khas Palembang, apa? Bakal tebu majemuh. Tebu tuh. Seken. Oh, enggak katanya berarti. Eh, ini orang mah butuh janang, jangan salah jenengmu ya. Eh, jangan bilang gitu, gak malu tau. Oh, beres deh. Aja nih, mangku masa yang orang mau butuh. Coba cek nah. Eh, mangku disuruh ngecek. Ngelendok katanya. Ah, ngelendok lama. Ada nah, kita naik malu, gek. Nah, nah, lu mau, bukan matakon. Ah. Beli, ané kan ngelendok ané né apa nih? Jenang nyinten naik kita naik cingan, naik liu ada kutub pang tawangnya dini. Makané lén-lénang iba pang sing ngenah ané yén mat mai to kat jit, yén mat kemo to jit, yén mat mai to jit. Nyén ngomong busan to. Adi cara kambing buang munyinné adi. Sing nawang sing bani mai ditu glor-glor segat paguan. Busan nyén alih nyi tunangan nyiné to tukang ugal to. Ané badang. Dong orang-orang ala ati. Tukang ugal to ngonyi tunangan. Mé Ratu, dong Déwa Ratu, telalap betelu sing gebug-gebug pang tawang nyi. Batu to. Yang ngalih nak truna pocol matunangan jak truna pang tawang nyi. Adi pocol. Yé, jamu pengalaman matunangan jak brondong. Malam minggu teleponnya gék jalan-jalan tawang ija aja, oh, nyi. Ija. Ke pasar burung nyi pincerang sret. Mai to. Paling angkat bojog nyi beliang, oh. Dini. Ada yén yang tolih nak yang. Nyén alih? Ya paling sing yang 30 ke atas lah ngalih tunangan. Umurné, umurné. Umurné jalan-jalan sing kanggo ke Pekan Satria, pang tawang. Ija. Beach Walk. Wih, ben sih. Mall terbesar meli sana Popeye. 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 Jani ada baru ben. Apa? Air panas tuh. Toyota Pasha. Tuh, majak sana bungut nih Toyota Pasha. Mana air panas sih Toyota Pasha? Cap sanal tuh air panas. Oh, Havaiana. Ada, Bang. Jalan-jalan kemu aja, oh, beli sama sanal gitu. Makan ada ini cara brondong-brondong ini. Bisa aja ya, brondong-brondong tawang apa beli yang? Apa? Lumpia. Merah tuh aneh. Cokot caplok, cokot caplok. Di sana raja. Benar. Petak sing basang ini. Mana aja 30 ke atas? Makanan siap saji. Apa? KFC. McD. Wéh, McD. Ya, si Begung. Samping KFC nyata. McD. Jani ada baru ben samping McD. Apa? Acekek. ACK. Cekok ni cekek nana. Nawang nyi ACK. Apa? Ayam cenik katos. Oh, katos. Bukannya sama meli ACK mie ratu, kayak pangkal pengijang cakles pang tawang nyi. Yén, ya, ya. Sampai ACK baru ben ini baru ada. Apa? Si kebes. Cibes. Kebes ni bungut ni. Bo mau mubah ada nih. Cibes. Oh, Cibes. CHIBES. Me bungutnya tersiap juga tuh kebingan bungutnya. Bo makan siap saji. Apa? Makan makanan siap saji angkringan. Di angkringan di Gacu. Di Gacu liu ada angkringan, ada ayam bakar, ada nasi goreng, ada capcay, ada pecel lele. Lah pecel lele ni lelen bapak pecel. Oh. Apa, oh? Tadi masih lele bapak pecel. Cang pecel lele bapak, ih maaf jijik tau. Sing bani cang pecel lele lai. Adi sing bani? Sing demen kan lele. Apa? Beleg, beleg lele itu. Apa demené? Julid. Wis. Gedé né ada demené. Hah? Gedé ada demené. Nah. Yén yang kangwang. Apa? Nah, wajané kacang komak kangwang jenang ini nih. Lebihan kebetan cara busul mincit nyai. Oh, nak wajah nak cenik sana apa? Yang kang rayu rai. Nyén. Alih sing brondong yang rai. Nih ada tunang yang negak dini besik. Ané gendut. Kacamata, ané berat ya triplek pang tawang ya. Ada ané gendut nih dulu. Ya, ané gendut nih ratu, dong liwa ratu, ya ini aja campuran dong tepén cang. Eh, ben ketepuk, isumbar, isumbar ada ané. Isumbar, ben tepuk isumbar. Ben tepuk sumbar, sumbar akbar ini oyong terus. Luung pun nenenan ras mirado, aku daso, aku dua nenenan. Ini satu, ini daso. Makané mani apa ajang itu? Mak itu ajang, ning ajang pora-pora, lo barang ajang. Ning ajang pora lek-lek gedang ajang. Eh, gede-gedean nama nae. Rai. Rai. Langsung bapak on kamera nih, Rai. Bapak apa beli apa? Saru bapak aja. Swastiastu, Pak, wénten rabi niki, ada rabi bungut ya, enggak apa gini. Ini kan ada baju gadang rasanya nih, dagangan itu. Abenyang waktu ke studio foto cetak 5L kami gedang di Bade nih. Adi milu, mbok ke milu di Bade. Eh, yén yang do di Bade jangan. Sing yén yang di umah jangan ulah bang sangit pengkawan. Cocok banyak lo. Rayu. Rayu. Yén anak belingsir kini yén kidung ambon. Mamui nih lo. Siang nih mamuit. Ada ini malunan bungsil ulung ini nyuh tawangi bisa malunan bungsil ulung tawangi. Oh, macam-macam ini nak lingsir nya be oren nyuh semang nak lingsir sing ibo nih. Jenangnya padahal banyak glebet ibo. Itu pada glebet orangnya tuh sing mana ya? Ada nanang ini cuma betawang cang nanang ini I Wayan Lilir gitu adanya. Jenang ini busanya ada ini di pas adanya dan ini. Sing perkenalan nih. Ya perkenalan aja pang tawang ke semetoné yang dua ngeladan pang tawang ni. Nyén ada. Lemah lén, peteng lén. Lemah nyén. Ya peteng Ayu Lili. Yén lemah. Biasa. Sulendro. Eh, bapan cang tuh. Bapan cang kon itu. Nyén ngomong tuh. Tuh, nak tunang. Tuh, Pleci ya kan? Oh, si Kusuma ada. Ada yang tampil ada kesatria bolong. Rai. Ya. Ya, kang ngibur bapak nih, mana, Mang? Aji gending. Ya, nawang yang nyak eno yang. Bapak yén Pak nyuang tiang untung Pak liu. Iya, uning Pak ijo untung nyuang tiang. Makabé tiang sing, mén tiang sing, beling tiang sing, sopék tiang sing. Yé, nyapa, nyapa, irit pé bapaké. Nyapa. Kalau kawang sing lah panak. Nak melénan. Enggak. Yén cara merek Nokia, cara susu tawangi. Susu. Yén ibu-ibuké merekné Nokia. Apa tuh? Nongol ketat indah asli loh. Man, Mbok? Ericsson. Apa tuh? Enak diraba isinya sepon. Coba Pak, misi ya sepon. Pusingnya. Alah, sing bani paling ngalih ke gasung kayak kesatan ini gratis, Man. Ayo, ayo, ayo. Nah, ayo nah. Tukang petuk, tuk, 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 tuk. Woi! Nah, kalau ulang tukang petuk. No, itu tukang petuk itu tenan. Kepulas tukang petuk. Maklum, Rai. Engkén. Nak sut ngelau. Nah, cang nongol tukang petuk dini. Mau ditung Rai. Oh, ini nongol tukang petuk, eh. Ah, nya, nya mantuk. Yang mantuk pokoknya. Mantuk, Pok. Eh, Rai. Oh. Dia aja buang-buang ni banyiné, kan? Saya mah. Aja nih. Gambar langsung ngetuk gitu. Dia gua gebak buka di panggul, Mas, nih. Ada, ada di panggul, nah. Eh, kan tukang tuk, eh. Bisik-bisik ini mak gaya, Bang. Ya, penabuh aja ada sak rainé mah seke boloné. Boleh megambar. Eh, megambar nah, orang seke nama. Bali sayang. Tuk, tuk. Wah, tukang petuké ngundap. Ulang, ulang, ulang. Saya jebol di mancangnya bas putih, ya. Waktu itu limo cara kakah gitu. Nang ini mau cuma saya ngosekang padi, nang ini. Kawan bisa ngarit, kan? Bali sayang, mai jepakin tiang. Kaon. Kadang gitu. Dini negak di samping tiangé. Ada né kelorang tiang kén beli. Beli sayang, gelut jebang tiang tiang, apang beli inget ngelah tunangan. Tresnan tiangé tuaken beli. Eh, nyonyo caklok kok. Ah, Rai. Iya. Nyonyo caklok kok, bapak tuh buang. Kén, kén, kén bapak tuh. Nah, mau kisah nyonyo ke samping tawang. Coba ke jengit, Pak. Pantes ompong, katos nyonyoné, oh. Aja, nah, nah, kéto, nah, jenengné, nah, mirip paling luung kayak munyi né. Aja, jati. Si bapak itu negor nyonyo lu, omo, oh, kanti ompong gitu. Nah, anu, Pak, adi besik cegut né, naik pangasan. Besik, Pak, pang patuh koné. Eh, tawangnya. Bé, mani koné kita mani. Tawangnya apa nih sampingnya orang? Apa? Wah, bangpok, wah, bangpok. Oh, beli ané gendut nih. Ah, yang lah beli itu. Saya ané gendut. Ané kén. Ané berat. Ah, oh, ané lodang. Hah? Ini lorang. Ané di tunangan. Oh, ngelek-lek tuh tunangan no, Luri. Ané ten. Tuh. Bener, tawang ni. Tawang apa orangnya gitu? Enggak apa nih? Lihat bencong ini not apa nih? Kenapa ya? Kan bencong ini no, kita tuh nancang, eh. Dah, apa bahasa payangan, kéné payangan, mai? Aja ngorin panak Nyi Manus daki, dutunya nang alih tiang niki mulane ke payangan ngorin adene Manus. Nggih. Ah, Dede, mbok kang aturang ayah kemu ke Puri Satria, njeang kayah nak, njeang kayah apa njeang? Mudine orang njeang mati mejek-jek anak nine. Eh, maksudnya benjap, benjap. Yo, kita ngomong. Nggih. Dede, mbok kang aturang ayah kemu ke Puri Satria, ke Jepang kayah nah, ke Jepang kayah nah. Oh, gitu. Njeang kayah nah, njeang nak itu min payang, nih, kena. Mati Bangli, kén. Hah? Mandi Bangli kan? Ini Bangli. Engkén? Halo. Engkén? Yang saya mau jaga, kena ngajak mémén cang jumah. Engkén? Alih baju putih. Pakai tuh engkén? Mémé, bajuné putih ijo, bajuné putih ijo. Sing jak miagan ngulak gua baju putih ngeleklek orang pun, oh, ijo. Menak kéto ya lo kan Bangli nak misi o. Makané kan ini mantang aturang ayah kemu ke Sekan tawang ni. Sekan, Kintamani. Sukawana, Kintamani. Kintamani. Onyang serba A bahasané. Engkén? Ya, ni bapak dija. I bapak ngayah di Pura Dalam, ada karya di Pura Dalam, makentau lipuan sing amah apa kati bangkal. Oh, yén cang kéné, oh. Apa tuh ada tang abo jaja? Engkén? Yang ujang abo jaja. Aku atur aja Sekan gang, tang. Ini Sekan gang? Mana au nyangan? Yén nyang sing dah. Engkén? Adone Maradona itu. Apa tuh? Done Maramedon gitu. Oh, done Maradona. Sunang sing ada, bawang sing ada, tabia sing ada, apa sing ada? Apa sing ada? Oh, nya asane. Oh, nyang serba A bahasanya ini. Eh, nak tuh adane dialek masing-masing. Itu kan cang keselangan nang matur ae pang tawang ni. Engkén? Onyang E gitu. Engkén E? Mi, ya sing pék gedé sing kebéng. Eh, apa sing pék gedé sing béng? Yén bahasa Serangan nak E ya sing pak gedé sing kebang gitu. Oh, gitu. Yén di Nusa lén bén. Engkén? Kami cang orang ayah ke dalam PD. Dalam ped. Dalam Nak munyi ped. Bangli mesti E dalam PD, mesti jangan E jelek bungut cangé dalam ped. Dalam ped gitu. Jangan E dalam PD, makanya bungut cangé. Menek jukung tuh jukung. Engkén? Pas tuun jukung ada nak tuun aba sampi lem sampi nak gedebuk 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 gedebuk. Ngomong yang tua tetenang. Engkén? Ibu-ibu sampai nomor iku niki sampi tiang lem sing metli kita batne. Hah? Lem sing metali gitu. Yé, nak Nusa sing bisa orang tali udah bengkong ni. Lem sing metli gitu. Yén ngabot, yén ngabot ke daratan. Hah? Ibu-ibu sampun nang mriko niki sampin tiangin lem sing metali. Begitu ada nak tua-tua ngarit don gamal. Engkén? Takonin cang rai. Engkén tuh? Kak, kak, ngarit don gamal ke bang sampi mesaut ya. Engkén? Singo ketamu. Oh, berarti singo ke bang. Oh, cang sing bo nawang cang bong kamu cang ama singo. Aja. Caplok singo nasi bo ditu. Aja nih, mumpung yang bo jegeg sing kene rai. Oh, jegeg san. Malunan yang kode nyuti rupa bo tawang aja goban yang. Bo tawang jelek kacan. Aing. Aing. Nah, itu penugrahan yang mana wang ni. Dan ini yang bo jegeg karena malunan yang masih peseranting baju yang sing. Oh, jani toleh baju jani bo jegeg, jani. Busana yang jani bo ngredep bang tawang ni. Ben bo mi. Mi. Benar. Jani mumpung yang mi, kalau ngaturang ayah. Kau kan bisa ngibur mo. Benar. Joged bumbung suling kayu. Jegeg buung beling payu. Pengibing pertama boleh door prize dari panitia dari Ah, yang angkat tangan, yang angkat tangan. Nah, mau ngigel, yang ada yang pengibing ya nih. Nek malu ya pengibing ya buka mone bangko yo kita wangi. Eh, ada nak keong mau celak tuh bani kan coba le kamu sing yang ngibing. Nah, mau ngigel yang ale. Ayo, penabuh tabuhan. Mriki nih, mriki. Main-main sing amah sing oh, main. Rai, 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 rai. Ini kayak kita rogogo tadi. Makasih ya. Adi ngejar, Adi. Mangku, kerauhan dué mangku. Alah, paling alih ke gardu mall, Maya. Ini kéngkén cara téngklong, Adik. Dikit dah. Nah, maunya ama, ama. Bapak mriki, Pak. Pang ada nak pang lingsir siki mriki dong. Mriki, mriki. Nah, rebut, rebut, joget, rebut. Wéh, ajan anak buaya, ajan. Udah depan kéné makasih. Wéh, jangan doma, jangan. Hidup, hidup, hidup. Ini, wéh, sing. Nah, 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 nah. Jarak lu sampai motor, nah, nah. Eh, sakit gedé lah ya, Ibu. Eh, jangan kena gedé, ya, Bu. Aduh, majepit, Rai. Wéh, liak Ibu gong pandé majepit, naé. Tawang majepit. Saluk malu, naé, kéné. Bohong-bohong apa kéné? Majepit, Rai. Engké. Muncuk né. Tebutuh majepit. Usan sing ketegolan né. Sakit gedénya kena ngelewang pengibing polonya né. Ah, jangan lé, jangan, San. Aja, ini ada pengibing usah kita tawangnya. Koné pesurang do cang bauyak kon itu. Nah, kan kéné malu. Né, sing nyata, né nyata né gitu. Apa malu né? Singgih. Singgih. Majepit koné majepit. Engké tulung ngelesan. Engké tulung aja ngelesan. Aja, tumben orang ayah. Nah, nah, nih, beli ka jadi pandé tanggung jawab tuh. Mau majepit anu naké. Bo, bo. Bo luung aja sana banyak ah. Bo. Bin mani nying aliang pengibing cang kita bayar 1 juta kasih nyanyi bing yo. Tenang ini, oh, gawak cangé, untung cang kéné. Untung jogéd kéné, jogéd lo buang beling jogéd awangnya. Tapi yan usan tuh kan sing nyak beling jak telu tuh. Yan ajak cang mara nyak beling. Sing kita bon parfum né melen tawang. Engkén bon parfum né yan ané tua tuh, ané tua. Ané truna. Ané truna, ané isang unying tuh. Menyengat parfum tawang. Engkén. Casablanca, Melati, Cendana. Mana itu, wo? Pekak itu luung pun parfum nih. Apa? Sakit cunguh cang adak tawang ini. Apa parfum nih? Terkenal di dunia, merek terkenal. Apa tuh? GPU. Nak biasa, nak tua-tua ngomong GPU, Pak. GPU balsam boreh. Nyak ngomong mako kan bon tawangi. Kan kuning giginé mara kok ngomong mako tuh. Nyi, ajak yang gerada-geruduk, Nyi. Aja mara tuh yang jegég kéné uyak, Nyi. Ugané cang muan cang aéng tuh sing ada nguyak, Nyi. Usan deh, aéng sing ada nak nolih kedék sing ada gitu. Udah aja gitu, Rai. Jani ada di tengah sétra kesiman tawangi. Ngemit ané madan sedah wong. Apang sing raga gerada-geruduk sing. Benar, pang ada jejatma ané ke sétra mapan yang jadi bejegég sing gitu. Oh, pang ada nak mai. Benar. Ya nawang tuna-tuna mainya. Madé Rai Padingan. Nah, nah, Mbok, dulu-dulu mau wacana, Mbok. Bawas tiang ané jani. Nah, Mbok. Adané di sétra kasiman ngemit sedah wong. Ada di tiang dini jak Mbok di sétra kasiman ané karadan kéné ngemit sedah wong sing. Benar, Rai. Mapan ya nak pidané man penugrahan. Nanti ya eng muan yang pang tawang. Iya, yang petani. Benar, Nyi, bojang ngiringang yang pidan, engkén goban yang, engkén busanan yang. Jak bejak melianan san. Cara jani yang benyuti rupa sing kéto. Bejak cantik. Bejegég. Cantik. Nyi, nawang saja. Ada yang lintang itu di sétra sing kéto, Rai. Oh, jak kanan. Yang mbak cantik pasti temuné bagus itu. Benar. Oh. Yéning kéto jalan jani Rai madabdang. Namo. Gegancangan pajalané tan. Lan dadap Rai. Tan muli raris.